ndie ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangh meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh duqv meih, yie gengh horpc njiec. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov nyouv yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh nyouv buangh oix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh kouv ga'naanv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangh meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh duqv meih, yie gengh horpc njiec. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. ndorm mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gapv zunv nyei naaiv maaih duqv uix buangh oc. Dongh wuov mbuo hungh jaa bun daaih nzaaux buoz nyei ga'naaiv, sortv dieh nyei ga'naaiv caux seix baengc nyei wuov deix jaa-sic yiem wuov maengx wuov, jiex daaih wuov norm, i ziex norm leiz-baaix yie mbuo bun meih mbuo dongh mv gaengh duqv wuov deix nor, fai mbuo mienh muoz-doic mv daaih liuz, fai ih hnoi mbuo corc daaih nor mingh zorqv duqv wuov yietc mbuoqc wuov deix nor, mv maaih nzoih nzengc yietc zungv, mv baac dongh maaih mbu'ziex yie mbuo dapv jienv yiem naaic yiem mbuoqc wuov, nduov wuov Meiv Waac ninh dapv ziangx mbuo zuqc wuov zorqv jienv mingh aqv. Liuz dongh nyei hnoi mbuo daaih ndaangc wuov deix daaih, jiex daaih deix ih hnoi tipv mbuo zorqv gau mv duqv nzaaux buoz nyei ga'naaiv caux nzaaux dieh nyei ga'naaiv fai wuov oc, wipe caux hand sanitizer nor, nqa'haav aengx duqv camv daaih nor, mbuo mingh zorqv deix yaac duqv nyei. Mv zuqc zorqv wuov test kit, duqv gorngv mbuo maaih wuov test kit liuz nor, caux dongh meih mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv mbuo nyei cien-ceqv hmuangv doic, ninh mbuo mv daaih naaiv mv baac ninh mbuo haih sangx naaic test kit duqv nyei oc. Nyei hnoi yie mbuo bungx cuotv wuov gorngv aav dangh mbuo haaix dauh maaih waac naaic gorngv mingh haaix lorz nor, dangh buangh yie mbuo zoux ziangx leiz-baaix yiem aengx bung wuov, liuz mbuo njaaux mbuo. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung meih mingh sangx duqv yietc norm, yietc biauv mienh naaic free hnangv, janx fungx taux biauv daaih. Liuz yietc norm kit naaic maaih biei norm test, mv bei biaa norm, mv bei gu'nyuoz nangc jangx. Liuz yiem naaiv Washington Saengv meih aengx haih sangx duqv yietc norm kit. Gorngv meih muoz-doic mbuo yiem bieqc naaiv Washington Saengv nyei buonv deic mienh naaiv, meih sangx duqv i norm aqv, duqv norm yiem wuov federal government, duqv norm yiem mbuo nyei state. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo gengh hungh jaa za'gengh longc hnyouv haic oix bun mbuo nqaeqv mv kang baengc nor, ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei tengx mbuo. Liuz ziex dien naaiv tipv mv bei janx aengx fungx deix daaih naaiv bun mbuo camv gau zungv nongc mv hingh ba'lorqc. Liuz a'hnoi wuov jiex ninh mbuo, yie caux Guei Liemh nziex gorngv taux ndau wuov ga'nyiec nyei mienh ninh mbuo mv maaih dorngx gapv zunv hnangv mbuo nor zoux leiz-baaix orqc. Liuz ninh mbuo mv haih duqv mv deix ga'naaiv. Se gorngv meih mbuo maaih mienh muoz-doic dongh cien-ceqv dongh mv bieqc buonc jiu-baang ninh mbuo mv hiuv duqv deix, tov mbuo tengx mbuox ninh mbuo oc. Ndau wuov nyei, yie fungx fienx cuotv nyei mv baac mv haih duqv taux haaix ndongc haaix camv. Mbuo gorngv mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv naaic mbuox ninh mbuo nor, gauh longx deix mbuox ninh mbuo hnangv nor mingh lorz mingh sangx hungh jaa fungx taux biauv daaih. Naaiv Washington Saengv norm nor siepv gau, meih sangx liuz yietc hnoi i hnoi hnangv taux daaih. Tov tengx mbuox naaic. Ih zanc naaic tov bun wuov Yunh Ndin Youh faaux daaih gorngv teix taux laaic nyei jauv oc. Liuz, hei dangh daaih gorngv mingh wuov deix. Dauh gorngv laatc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei ih ndorm. Yie gorngv taux deix mbuo nyei laatc ปัญหา camv oc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh bun za'eix mbuo weih jienv mbuo nyei laatc liuz mbuo haiz gu'nyuoz naaiv ba'laqc kuh yiem fong yongh gau mbuo mv zuqc maaih haaix dauh daaih nyauv mbuo liuz, yaac mv jangx taux mbuo nyei laatc gaengh se mv wuonv liuz domh janx-zaqc bieqc daaih japv mbuo nyei limc liuz, mbengx bieqc daaih zorqv mbuo nyei cie i norm ลูกแว่น zoux waaic mingh, maaih norm zungv dorh mingh yietc hnoi yietc muonz oc. Liuz mbuo lorz buatc siepv nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo siepv nyei mv waaic camv. Aengx maaih norm nor daaih zoux gau mv zieqc mv baac zoux waaic deix mi'aqv. Liuz mbuo laaic duqv wuonv naaiv naaic hec nyei bun ninh mbuo bieqc nyei liuz, mbuo dangv duqv janx-zaqc dorn hnangv, mv baac domh janx-zaqc naaic mbuo dangv duqv weic zuqc mbuo laaic duqv wuonv haic, mbuo mv longc wuov yangh wuov diuh, zinh ndaangc wuov diuh domh hieqv oc. Liuz ninh mbuo buatc mv maaih haaix nyungc torngv ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih bieqc. Liuz ziex sic mienh buatc gorngv jiex mingh daaih mbuo nziex aengx longc norm yangh norm daaih tengx jienv liuz gauh wuonv deix bun mienh bieqc cuotv naaic mv hungh hec bieqc nyei oc. Liuz mbuo dangv duqv gauh nziex aengx gauh tengx duqv mbuo. Liuz hnamv daaih zoux naaic aqc nyei, yie caux baeqv gorngv taux wuov zanc mbuo buonv gu'nyuoz daaih norm mv zuqc mbuo zuqc guon ga'nyiec ninh benx opposite mi'aqv, wuov norm lock. Liuz oix zuqc wetv norm dongc daaih niouv guinh cuotv ga'nyiec maengx mingh mbuo cingx daaih haih longc norm domh hieqv naaic, cingx daaih zoux gaengh. Liuz naaic se gong hlo nyei oc, mbuo wetv duqv ninh cuotv nor naaic ndo nyei, hniev nyei. Liuz mv baac dingc jienv hnamv daaih wetv zoux naaic nor, mv baac mv maaih ziouc zoux. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie, yie zanc-zanc loc daaih naaiv nyei daaih, mv baac mv gorngv taux laatc nyei jauv. Ih hnoi nor hitv yie buangh zuqc jienv maengx daaih Aaron, mbuo yietc zungv hiuv nyei, ninh loc caux mbuo zoux leiz-baaix nyei. Gorngv taux ninh gorngv mbuo lotv dingx laaih ninh mv baac hiuv nyei, naaic gaax mbuo aengx haih longc wuov yangh wuov nyungc ga'naaiv tengx jienv norm nziex gauh yaauc nor. Yie gorngv, mv norm naaiv yie mbuo daaih longc nyei, mbuo laaic duqv wuonv nor mbuo za'gengh mv longc hnangv. Mv baac wuov norm naaic mbuo oix zuqc zoux gong hlo nyei cingx daaih duqv daaih longc, weic zuqc ninh guon gu'nyuoz, mv zuqc guon ga'nyiec. Mbuo hnamv daaih wetv, wetv yaac mv maaih mienh camv nyei nor, mbuo mv haih wetv mv cuotv naaic, zuqc wetv jangv nyei. Wetv naaic mv maaih ga'naaiv nzopv naaic aqc gorx, wetv ndongc naaic ndo naaic aqc nyei, nyuoqc ndongc naaic jangv. Ninh gorngv, ninh naaic ninh welding yiem Navy oc, ninh hiuv duqv deix ga'naaiv, ninh yaac maaih nzoih nzengc. Ninh haih tengx mbuo zoux duqv nyei, zorqv wuov neqv daaih an ga'nyiec maengx hnangv. O, hnangv naaiv nor gengh yaauc haic aqv. Weic zuqc mbuo jiu-baang naaic mv maaih dauh zoux nyungc gong. Liuz zanc nyei nauz yaac yiem go mi'aqv, mv haih heuc mv taux ninh aqv. Liuz naaiv, ninh hiuv duqv ninh hnangv nor haih tengx nor, ninh maaih nzoih ga'naaiv mv zuqc mingh haaix ndau saauc haaix nyungc. Liuz yie mbuo natv jatv hnoi taux zoux, zoux i buo mong bae, liemh norm la'bueiv wetv cuotv daaih bungx njiec gauh aiv, liuz mbuo an duqv ninh daaih. Liuz zorqv cuotv ga'nyiec an jienv hornc ziangx zoux ziangx nzengc. Yie gorngv mbuox ninh, yie mbuo jiu-baang a'hneiv nyei weic ninh nyei gong oix bun nyaanh weic naaiv. Naaiv ninh gorngv ninh a'hneiv nyei tengx zoux hnangv ninh mv longc. Nor mv baac ninh gorngv haih duqv nor, yie caux mbuo nyanc luoqc nyei naaiv liuz duqv. Yie gorngv, ninh sieqv dorn caux laanh muoc organize wuov saeng-dangx oc. Liuz gorngv yie mbuo mv zouv ga'naaiv nyanc ih hnoi naaiv, maaih sieqv dorn nyei mv baac mv zouv. Haih benx duqv meih mv longc nor, yie mbuo yaac mv maaih mienh zouv hnaangx nor, heuc ninh, naaiv yaac hnyouv sie haic, heuc ninh mingh ga'nyiec lorz nyanc naaiv yie zorqv duqv 40 ndorn nyaanh cuotv ninh, ninh a'hneiv nyei zipv deix 40 ndorn nyaanh weic nyanc luoqc aanx. Liuz nor yie mbuox dangh mienh muoz-doic, mbuo naaiv gong hlo nyei yietc norm gong mv baac mbuo mv zuqc ndortv yietc norm nyaanh, mbuo jiu-baang mv zuqc ndortv yietc norm nyaanh oc. Liuz mbuo duqv zoux ziangx an jienv i yiemc gaengh nor gengh buatc wuonv nyei, gengh tengx duqv mbuo nyei. Liuz mv baac wuov forv-zeih, dongh wuov zanc yie bun mbuo wuov daaih aengx kipv jienv wuov norm forv-zeih faix nyei wuov, norm naaic koi yangh naaic. Liuz wuov ga'nyiec wuov yaac hnamv daaih yie bun mbuo nyei wuov lorqc finx wuov deix. Liuz nor, yie naaiv mingh nor mbuo aqc deix mv baac mbuo zuqc guon i yiemc nyei oc. Gorngv guon i yiemc nor mbuo haiz gauh wuonv bun mbuo liuz yaac gauh tengx duqv bun mbuo. Liuz janx-zaqc nyei jauv nor ih zanc naaiv daaih nqueih mv maaih yietc dauh bieqc mbuo nyei leiz-baaix dorngh aqv, mv baac dongh naaic gaengh dongh nzunc hnangv liuz aqv, se tengx duqv mbuo camv nyei oc. Mbuo dauh mienh muoz-doic aqv, hnangv nor hnangv liuz aengx juangc jienv. Ok, laengz zingh. Laengz zingh wuov youz mbuo zoux gong kouv gorx, ndau wuov mbuo maaih deix yiem wuov biauv mv hiuv duqv gorngv naaiv leiz-baaix dorngh maaih gong ndongc haaix camv, maaih ziex dauh yiem mv ndaangc mv baac nqa'haav maengx zoux gong camv gorx. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun maaih nyungc mienh yiem norm leiz-baaix dorngh orqc. Mbuo yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih hnyouv fu-sux nyei mienh hnangv nor. Ih zanc wuov, a'jang maaih mienh camv nyei daaih naaic gorngv taux hoqc taux nzunc nyei jauv orqc. Ok, naaiv dangh wuov njiec faaux daaih gorngv muonc deix, mv baac mbuo hoqc ziangx, zoux ziangx leiz-baaix liuz, jiex wuov maengx bung liuz, mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc, yie mbuo njaaux tengx meih mbuo set up mbuo nzunc. Mv baac ndau wuov njiec ninh faaux daaih gorngv weic haaix diuc mbuo hnangv nor zoux orqc. Naaiv yie tov njiec faaux daaih gorngv deix. Da'yietv oix laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov maaih nyungc za'eix longc nzomc nyei jauv naaiv. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo maaih leiz-baaix dorngh daaih mbuo mv longc hnangv. Ganh norm jiu-baang wuov ninh mbuo daaih longc nzomc taux ih zanc zungv benx COVID baengc daaih naaic ninh mbuo longc nzomc taux ih zanc nyei aqv, i buo hnyangx aqv. Liuz mbuo yaac maaih leiz-baaix dorngh nyei, mbuo yaac daaih zoux leiz-baaix nyei, mv baac mbuo aengx longc nzomc. Weic haaix diuc mbuo aengx longc nzomc orqc? Jiex daaih wuov mbuo maaih Camv-hnyangx jiex daaih wuov mbuo maaih ndau wuov Wednesday leiz-baaix, mbuo heuc daux gaux muonz. Ih zanc baengc camv daaih nor mbuo yaac haiz mv oix daaih maac orqc. Naaiv leiz-baaix hnoi mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz aengx taux leiz-baaix faam Wednesday naaic, mbuo aengx longc nzomc jiu tong doic daux gaux, hnangv mbuo zinh ndaangc da'naaiv leiz-baaix dorngh Wednesday nor, se longc jienv bun mbuo taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo kungx zoux nduqc nzunc leiz-baaix hnangv, Sunday school mbuo yaac mv maaih. Daaih taux mbuo yaac mv duqv gorngv waac camv, buangv nzoih nza'baengx. Liuz mbuo hnangv nor naaic, ndau wuov mbuo yaac haih mau njiec, haih mau njiec, haih za'naaic ndau wuov leih go Tin-Hungh. Mv baac gorngv mbuo aengx maaih Wednesday leiz-baaix yiem wuov nzomc, m'nziex mbuo aengx haih jorm hnyouv faaux hnamv Tin-Hungh hnangv loz nor. Yie sienx gorngv ih zanc mbuo mv daan mbuo nyei jiu-baang, haaix norm jiu-baang yaac zeiz leih Tin-Hungh go aqv, weic zuqc weic mv deix COVID baengc naaiv, mv duqv buangh doic, mv duqv orn hnyouv doic, mv duqv caux doic gorngv waac. Liuz ndau wuov mbuo za'naaic ndau wuov yiem gau ga'nyiec mbuo za'naaic haiz guenx mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo domh nzoih aengx jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Ndau wuov mbuo hoqc longc nzomc nyei eix leiz oc. Ndau wuov yie mv baac mv haih lorqc. Daaih zuqc hoqc haaix nyungc naaic mbuo oix nor mbuo hoqc nor duqv nyei. Mv baac gorngv mbuo mv oix nor, hoqc mbuo yaac mv oix hoqc, mbuo yaac mv duqv hnangv nor. Da'hnangv ndau hnaangx naaic mbuo mv oix nyanc nor mienh uix mv baac mbuo liev guangc aqv hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo lomh nzoih hoqc, lomh nzoih hnangv fu'jueiv ngorc, oix hopv nyorx nor orqc. Hnangv nor ndau wuov orn hnyouv mienh muoz-doic mv dungx namx hnyouv. Mbuo yiem wuov nzomc naaic mbuo maaih jiu tong, daaih hnangv zoux deix leiz-baaix nor orqc, mbuo baaux deix nzung liuz, mbuo doqc deix Ging-Sou liuz mbuo juangc jienv daux gaux. Hnangv nor ndau wuov, hnangv nor se orn duqv mbuo nyei hnyouv orqc. Hnangv nor laengz zingh oc. Tiv dangh ndau wuov zoux baac leiz-baaix jiex maengx bun mingh, ndau wuov hoqc. Aengx mangc gaax, ih hnoi yie mbuo caangh laangh nor gorngv m'nziex bieqc naaiv เดือน 2 daauh norm Wednesday naaiv mbuo jiez gorn aqv. Mv baac mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc dangh liuz mangc gaax, gorngv mv gaengh, se mv gaengh nangc hingh nor, da'nyeic norm, bieqc ndau wuov dih norm hlaax da'nyeic norm Wednesday wuov mbuo jiez gorn hnangv nor. Hnangv nor mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih longx haic. Meih tengx yie mbuo dauh dauh maaih orn-lorqc baengh orn. Yie mbuo dauh dauh yaac duqv longx. Laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Ih ndorm yie mbuo yietc zungv aengx taux naaiv Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv aac. Yie mbuo oix tov Tin-Hungh aengx caux yie mbuo dongh yiem ih ndorm, bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn nyei fu-sux Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei doz, dor-ziec Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix, laengz zingh Ziouv, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yaac ih ndorm mbuo mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nor, bun mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih. Mbuo daaux nqaang taux Tin-Hungh nyei singx dinc, ninh nyei biauv, bun mbuo benx yietc norm sin, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbenc jienv hnyouv daaih buangh Tin-Hungh, ih ndorm mbuo oix duqv buangh Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Se gorngv mbuo mv mbenc hnyouv, mbuo daaih aqv, dangh mbuo cuotv maengx kungx buoz nyei cuotv. Se gorngv ih ndorm mbuo oix buangh Tin-Hungh, tov mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Ziouv aac, yie oix longc nzengc nyei hnyouv ceng meih, mv zeiz longc yietc buonc fai longc diqv dien hnangv, 100%. Yie bun nzengc Tin-Hungh, yie oix longc nzengc nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc sin nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei qaqv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv hnoi taux hmuangx. Yie oix longc nzengc. haih bungx hnyouv yaac maiv zuqc gamh nziex. Weic Tin-Hungh benx yie nyei qaqv-benx, yie nyei nzung, yie haih bungx hnyouv yaac maiv zuqc gamh nziex. La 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 la. Mangc maah! Tin-Hungh se njoux yie nyei jangx, yie haih bungx hnyouv yaac maiv zuqc gamh nziex. Weic Tin-Hungh benx yie nyei qaqv-benx, yie nyei nzung, yie haih bungx hnyouv yaac maiv zuqc gamh nziex. La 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 la. Aamen. Bun mbuo hnangv mbuo nyei nzung gorngv nor, oix baaux nzung ceng ninh yietc hnoi taux hmuangx orqc. Liuz Tin-Hungh yaac benx dongh njoux mbuo wuov dauh. Se gorngv mbuo koi mbuo hnyouv, koi mbuo m'zing lorz Tin-Hungh, mbuo lorz duqv buatc ninh orqc. Ninh mv bingx jienv mbuo, mv baac mbuo zuqc zimh lorz ninh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc zoux Tin-Hungh nyei baeng. Mbuo oix zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng, mbuo zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax. Mbuo yaac zuqc diev kouv. Maiv gunv diev kouv mbuo a'hneiv gan Yesu mingh. Bun mbuo hnamv taux mbuo, mbuo haiz mbuo kouv naaic zien-zien naaic, gengh maiv lamh beiv orqc. Ziex dauh yiem ziex norm deic-bung, ninh mbuo mv duqv bungx nqoi. Ninh mbuo oix zuqc bingx jienv fu-sux Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo gengh zuqc mingh wuonx loh, yaac zuqc mingh guangc maengc yaac maaih. Mbuo yiem naaiv bungx nqoi deic-bung, Tin-Hungh bun mbuo ndongc haaix bungx nqoi, mv baac mbuo mau haic, mbuo hnyouv namx haic. Mbuo yietc zei njien-youh, mbuo yietc zei leih go Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx. Ih hnoi bun mbuo jangx taux mv gunv mbuo buangh nyei kouv za'gengh faix haic, maiv lamh beiv, mv baac mv gunv hnangv haaix, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo a'hneiv nyei gan ninh mingh orqc. Yie oix zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng. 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 Gan jienv zueiz njiec duqv, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei qaqv, mbenc mbuo hnamv nyei yiem nyei mbu'nziu aqv, yiem mbuo ngorc famv yiem hnyouv hnamv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo mbenc fongc horc norm ziangh hoc aqv. Haa^le^lu^yaa, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, buoqc zaangc meih ih ndorm. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo caux maaih norm qangx, caux maaih qiex souv jienv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn dongh Ziouv Yesu njaaux yie mbuo hinc hnamv bun ganh dauh, hinc hnamv bun Ziouv nyei gong, hinc hnamv bun ndau wuov mienh ga'naanh nyei qangx, mbuo ziex dauh mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih nyei gong jangv haic oc Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo oix jiez gorn fongc horc jangx taux ganh dauh, jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv buonv-deic guoqv fai cuotv guoqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jiez gorn fongc horc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex mingh mbuo baaux Tov yiem fatv Ziouv Yesu oc. Tov yiem fatv Ziouv Yesu. Yie nyei maengc yietc seix yiem naaiv baamh gen, yie tov yangh nitv Ziouv Yesu. Bun naaiv benx mbuo nyei daux gaux waac bun Ziouv Yesu oc. Mbuo oix tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv yiem nitv fatv ninh, yaac bun ninh yiem nitv fatv mbuo. Ziouv Yesu, se dongh yie hnamv jiex, gauh cong-mengh zoux yie gorx-youz. Tov bun yie yangh ninh Tin-Hungh Ziouv, tov gan jienv taux yie jiex seix. Yiem fatv, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Tov yiem fatv Ziouv Yesu aac. Ziouv Yesu, yie maengc yietc seix yiem meih hmuangv gen, yie tov yangh nitv Ziouv Yesu. Maaih oix douh baamh gen nyei njien-youh, fai douh maaih mengh dauh mengh hoc, maaih gunv buangv taux yie yaac a'hneiv, oix caux Ziouv juangc siou kouv naaiv. Tov yiem fatv oc. Tov yiem fatv Ziouv Yesu. Aengx tov yiem fatv. Tov yiem fatv mbuo nyei Ziouv Yesu. Yesu, maiv gunv buangh, maiv gunv buangh kouv naanc longc hnaangx camv, yie tov yiem nitv Ziouv Yesu. Maaih kuonx naanc youh Ziouv gamh nziex haic, tov Ziouv ken jienv yie nyei buoz, dongh tin-dorngh ganh koiv jienv zipv yie. Tov bun yie mingh nitv jienv Ziouv. Tov yiem fatv, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Tov yiem fatv, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Dongh tin-dorngh, dongh tin-dorngh mbuo gengh koiv wuov nzunc. Souv jiez sin mbuo aengx jiez gorn baaux yiem da'yietv. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu, se dongh yie hnamv jiex, gauh camv mengh zoux yie gorx-youz. Tov bun yie, tov bun yie yangh nitv jienv Ziouv. Tov gan jienv taux yie jiex seix. Tov yiem fatv Ziouv Yesu aac. Tov yiem fatv Ziouv Yesu. Tov yiem fatv, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Yie nyei maengc yietc, yie nyei maengc se yiem baamh gen, yie tov yangh nitv Ziouv Yesu. Maaih oix douh baamh gen nyei njien-youh, fai douh maaih mengh dauh mengh hoc, yaac fih hnangv nyei benx mbuo daux gaux nyei waac. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngc jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Ziouv Yesu. Yie haih zanc maux Ziouv Tin-Hungh. Yie haih zanc tuix bouc Ziouv tengx. Yie haih zanc ndortv Ziouv daaih ken. Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngc jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic. Taux nzauh hnoi nyei haaix dauh tengx. Haaix dauh ndamv yie nyei kouv naanc, kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndamv hnaangx. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Baengh orn ndorm. Mienh muoz baengh orn nyei fai? Mbuo buangv jienv nzuih mv baac buatc m'zing jienv nziepv nziepv deix oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo njiec nyei, mbuo njiec buangv jienv baengx mv baac njiec naaic mangc duqv hiuv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo gunv lungh namx deix nyei mv baac bun mbuo duqv daaih taux naaiv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Laengz zingh dorh nzung guanh, dorh mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nduov, aqc duqv sienx nyei weic zuqc mbuo bieqc ziangh hnyangx daaih zungv ih hnoi benx da'hmz norm leiz-baaix oc. Liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv norm, mienh muoz jangx duqv nyei fai? Da'yietv norm leiz-baaix mbuo hoqc taux nyungc? Ong-daa ninh daaih taan taux nyungc? Fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh fai? Jangx duqv nyei fai? Liuz da'nyeic norm leiz-baaix mbuo haiz maaih la'saan oc, ninh taan nyungc taux mbuo, ninh dorh nyungc daaih taan bun taux mbuo. Oix zuqc zoux ei jienv gorngv nyei waac. Da'faam, Yesu domh nauz dorh mbuo mangc taux bieqc siang-hnyangx benx siang-mienh, zeiz nyei saah? Hnangv naaiv mienh muoz jangx duqv nyei oc. Maaih buo norm zor, mienh muoz jangx duqv nyei fai haaix nyungc? Ziangh hoc, zingh nyeic, zinh nyaanh oc. Liuz jiex daaih, jiex dangh leiz-baaix baauv aengx dorh mbuo jangx taux haaix nyungc? Bun mbuo mangc taux, hoqc taux hnangv nor benx fongc horc nyei jauv, benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei gong-bou, gong-mienh, benx good stewardship oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziangh hoc gengh mingh siepv haic, hnangv jaax kuv jangx nyei daaih benx nqa'haav laai norm leiz-baaix yiem naaiv zih hlaax oc. Da'nyeic norm leiz-baaix se benx da'nyeic norm hlaax bieqc naaiv siang-hnyangx oc. Yie gorngv hnangv nor nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv mienh muoz maaih deix hnyangx lamh deix dorngx nor mbenc jienv gorngv bieqc siang-hnyangx oix maaih haaix nyungc siang-zeix, oix maaih haaix nyungc gong-bou benx cuotv fai hnangv jiex daaih ziex dauh zunh doz mienh gorngv taux oix mbenc jienv benx cuotv buatc cuotv nyei jauv fai mbenc yiem hnyouv fai hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Mienh muoz hiuv duqv naaiv norm norqc naaiv haaix nyungc norqc nyei fai? Yie mangc gorngv buatc norm m'zing guix guix nyei oc. Yie mv nangc hiuv duqv coux weic haaix diuc ninh nyei gouv behind norm norqc ga'long mv baac hiuv duqv gorngv mbuo mienh maaih norm gouv waac gorngv hnangv nor. Mingh taux haaix yaac dorh norm norqc ga'long fai yietc liuz m'daaih dorh norm norqc ga'long, mbu'ziex hnyangx yaac dorh norm norqc ga'long. Maaih hnyouv leiz fai? Se gorngv mienh muoz mv oix ndaam norm mengh nor hnangv nor, mbuo zuqc zorqv banh zeic. Zeiz nyei saah oc? Hnangv ziex dauh zunh doz mienh gorngv jiez daaih, mbuo hnangv domh nauz njaaux taux bieqc siang-hnyangx benx siang-mienh, mbuo mv zeiz dorh norm norqc ga'long oc. Jiez daaih mv norm hnyangx se mbuo benx siang norqc ga'long. Hnangv nor, liuz nor mbuo bouh tong mbuo buatc taux hnangv jiex gorngv mbuo ziex dauh, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv bieqc siang-hnyangx, mbuo maaih siang-zeix fai oix buatc hnyouv siang-cuotv. Lengc jeiv taux mbuo Giduc mienh aah, meih mbuo mbenc haaix nyungc? Maaih deix hnangv daaih bouh tong mbuo dongh wuov hiuv duqv gorngv mv deix naaiv mv zuqc mbuo lorqc, gorngv mv zuqc mbuo. Janx naaiv ninh mbuo mbenc jienv oix guangc in-mbiaatc fai dongh wuov guei zuqc in-mbiaatc wuov deix fai guei zuqc wuov diuh gorngc wuov deix oix zuqc guangc hopv diuv fai? Mv fai hnangv baauv njaaux jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo hnamv daaih jiex daaih loz-hnyangx mbuo longc nyaanh bun dauh ba'laqc fong haic fai mbuo zuqc hoqc hnangv nor budget gauh longx deix, fongc horc Tin-Hungh gauh bung gauh camv deix hnangv baauv njaaux mbuo nor oc. Mv fai hnangv jiex daaih domh nauz njaaux ziangh hoc, jiex daaih mbuo haiz bungx ndortv ziangh hoc camv caux hmuangv doic fai caux fu'jueiv fai jiex daaih oc. Yie hnamv daaih mbuo ziex dauh mbuo haih bungx ndortv ziangh hoc. Mv gunv maiv gaengh zaih 2022 mbuo aengx siang-jiez gorn oc. Nzengc-nzengc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo hitv mbuo haiz gorngv bieqc siang-hnyangx mienh aah, janx naaiv nzengc-nzengc oix heng njiec. Yie gorngv mbuox meih waac, yie mbuo loc gorngv jauv nzauc, ninh zanv nyanc hopv, maaih yie jaa nyanc camv. Yie gorngv mbuox, janx oix heng njiec, yie oix hniev faaux ndongc haaix nyanc, ninh gorngv nyanc guangc nyanc hopv hnangv. Oc, weic zuqc mbuo baamh, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung baamh gen naaiv mbuo kungx guv jienv taux mbuo sin zaangc nyei jauv oc, kungx oix sin nzueic fai exercise fai nyanc horpc, mv zoux bun mbuo maaih baengc oc. Nzengc-nzengc mbuo, mv gunv mbuo Giduc mienh mv baac mbuo nzengc-nzengc mbuo nyei, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mbenc nyei gong za'eix mbuo oix hnamv cuotv siang haaix nyungc naaic, bun taux buonv-sin hnangv oc. Buonv-sin, sin-peix nzueic fai kuh yiem, buonv-sin maaih wangc siangx oc. Mbu'ziex hnoi faaux wuov jienv luv mangc gaax, aengx heng njiec mbu'ziex pauh fai? Yie faaux mingh mbu'ziex hnoi buatc dongh norm maiv haih nyanc ndongc haaix camv mangc, maiv haih faaux yaac aax. Liuz fai mbuo oix hnamv jienv oix bun ziangh hoc mbuo, bun mbuo buonv-se mingh sorngx qaqv gauh maaih wangc siangx deix fai mbuo nyanc hopv nyei jauv oix zuqc gec hnyouv fai? Jiex daaih i hnyangx jiex daaih yie gengh decide oix bun yie nyanc miev gauh camv deix. Nyei gong doic gorngv, ninh maiv haih benx ngongh nyanc miev hnoi-hnoi. Yie gorngv mbuox ninh maiv haih fungc zoux, decide gorngv bun yie oix zuqc tiuv yie nyanc hopv nyei jauv weic zuqc yie maaih baengc daaih nor, oix zuqc nyanc miev camv deix hnangv ngongh nor. Mv gunv deix yietc zungv za'eix naaiv longx nyei orqc, mv baac bun mbuo mangc taux Ging-Sou hnangv nor, Baulo se diex ninh njaaux Ti^mo^tai, siang-fin-saeng mienh lunx mienh ninh gorngv, yiem naaiv da'yietv Ti^mo^tai da'feix zaang da'betv yiemc ninh gorngv mbuox mbuo orqc, ninh gorngv, hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc yaac tengx naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Hnangv nor, bun mbuo zuqc bun mbuo, ninh, bun mbuo jangx taux gorngv heuc mbuo oix zuqc bun nqoi ziangh hoc oc. Mv gunv mbuo oix zuqc bun ziangh hoc, mbuo bun mbuo sin maaih wangc siangx, mv baac bun mbuo oix zuqc bun ziangh hoc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Weic haaix nyungc? Da'yietv, bun mbuo hnamv taux, mangc oc, mbuo liuc leiz taux mbuo buonv-sin nyei jauv naaic, naaiv seix hnangv oc, hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, weic zuqc mbuo mv gunv mbuo ih zanc ndongc haaix, mbuo nyei buonv-sin ndongc haaix njien-youh orn-lorqc, ndongc haaix wangc siangx, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi maaih haaix nyungc. Yie duqv hoqc yietc norm hoqc nyei jauv, i hnyangx jiex daaih, haiz longx-longx deix deix liemh zeih mingh ndie-sai guotc gorngv cuotv norm domh baengc daaih oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei buonv-sin haih maaih baengc daaih hoic maaih ziex nyungc, mv baac sienx fim bun mbuo haih tengx mbuo haih duqv jiex norm qangx oc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, se gorngv mbuo kungx focus on mbuo nyei physical fitness, zuqc taux mbuo buangh baengc nyei ziangh hoc, hnangv nor gamh nziex mbuo nyei lingh wuonh maiv haih dorh mbuo jiex norm qangx. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv cing nyei, mbuo linc buonv-sin nyei qaqv haih tengx duqv dangh baav hnangv, weic zuqc mbuo nyei sin, norm sin naaiv maaih norm ziangh hoc haih jiex nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo linc gan longx Tin-Hungh tengx naaiv seix yaac tengx dieh seix oc. Hnangv nor nyungc mbuox mbuo, mienh muoz naaic gaax, mbuo hnoi-hnoi mbuo hoqc mbuo nyei lingh wuonh nyei gamh nyei fai? Fai mbuo kungx bouh hlieqv? Hnangv waac naaic se mbuo nyungc mbuox mbuo hnangv haaix nor haih linc lingh wuonh nyei janx. Se gorngv mbuo maiv oix ndaam norm mengh, mbuo mingh taux haaix dorh norm norqc ga'long, yietc liuz m'daaih dorh norm norqc ga'long, liuz mbuo ziex hnyangx yaac dorh norm norqc ga'long. Se gorngv mbuo mv oix ndaam norm mengh, ih hnoi, yiem ih hnoi oc, jiex daaih 2021, la'kuqv nqoi, yiem ih hnoi mingh, meih mbuo maaih qangx haih tiuv. Weic zuqc mbuo yiem zuqc norm lungh ginv lungh ndiev haaix nyungc yaac mingh siepv oc. Hnangv jangx gorngv, we live in a fast-paced society. Nyungc-nyungc mbuo oix siepv, oix mingh siepv, mbuo oix yiem A mingh taux C, maaih deix mbuo haih kamx B oc. Maaih joux waac gorngv mbuo have to trust the process. Hnangv nor yie oix ih hnoi oix dorh mbuo, ih duqv ih hnoi Ging-Sou naaic liangv nyei hnangv jangx gorngv very basic, mv baac bun mbuo duqv la'kuqv. Yie oix bun mbuo jangx taux mv dungx la'kuqv, ba'laqc maaih nzunc baav mbuo ba'laqc huaang, bun mbuo lingh wuonh oix hlo jiex laangc mingh, mbuo haih la'kuqv deix bungx ndortv deix jiez gorn nyei waac oc. Hnangv nor dorh mbuo. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc taux hnangv nor hlo yiem Tin-Hungh nyei en, yaac hoqc hiuv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Yiem da'nyeic Bide da'faam zaang 18 yiemc gorngv taux mbuo, weic zuqc mbuo mv oix ndaam norm mengh, ba'ziex hnyangx dorh norm norqc ga'long, bieqc siang-hnyangx mbuo oix benx siang-mienh, mbuo oix hlo faaux. Hnangv nor Ging-Sou nor njaaux mbuo gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Orqc, Janx gorngv, se gorngv mbuo hnangv hnoi mbuo dingh njiec maiv hoqc hiuv camv jienv mingh, mbuo nyei wuonh zaang, mbuo nyei hoqc hiuv jauv jomc mbuo naaic hnangv. Orqc, mbuo zuqc hoqc hnoi-hnoi, oix zuqc linc jienv mingh. Maiv daan linc mbuo nyei buonv-sin maaih wangc siangx, oix zuqc linc bun mbuo nyei sienx fim lingh wuonh maaih wangc siangx orqc. Mbuo yietc hnoi jienv bieqc yietc hnoi, maiv gunv hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nyei buonv-sin yietc hnoi jienv bieqc hnoi hei jienv mingh, mv baac bun yie mbuo nyei lingh wuonh yietc hnoi jienv bieqc yietc hnoi henv jienv faaux, aengx jaa hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh camv jienv mingh orqc. Liuz hnangv nor, so mbuo gorngv maaih naaic hnangv nor mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh nyei en, caux hnangv nor hiuv duqv ninh nyei za'eix, ninh nyei qaqv. Orqc, hnangv jangx mbuo mangc Ging-Sou, ih hnoi dorh mbuo mangc, hnangv jiex gorngv nor, very basic, mbuo gorngv, o, naaiv boring daic hnangv, yie mv oix muangx meih gorngv lorqc. Mv baac yie tov zuiz, orqc, maaih deix naaiv ba'laqc boring, ba'laqc basic haic, mbuo benx ga'naaiv hungh guai, zeiz nyei saah? Mv baac tov zuiz oc, hiuv duqv basic nyei, mv baac tov mbuo longc ziangh hoc mangc jienv mingh, mangc jienv mingh orqc. Da'yietv mbuo haaix zuqc hnangv nor, oix hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo benx Giduc mienh, Giduc hnangv Yesu Giduc benx mbuo nyei Ziouv, mbuo benx ninh nyei mienh. Mbuo oix zuangv ninh benx ninh baeqc fingx, mbuo zuqc hoqc hiuv ninh, ninh se haaix dauh. Oix zuqc hnangv nor haih hiuv ninh, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv mbuox mbuo, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Doqc yaac zuqc doqc caux study mv fih hnangv oc. Read caux study mv fih hnangv. Mbuo doqc caux hoqc, doqc caux hoqc mv fih hnangv. Mbuo hoqc, doqc Ging-Sou yaac zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Liuz jiex mingh mbuo zuqc hnangv nor gorngv, oix zuqc hnangv nor zoux. Oix zuqc feix fangv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou njaaux nyei mbuo, yaac oix zuqc muangx ninh njaaux nyei waac. Liuz da'feix hnangv nor, dorh mbuo hoqc nyei daaih longc. Se gorngv mbuo yietc liuz hoqc taux gox, mbuo se gorngv mbuo yietc liuz mv hoqc, mv dorh daaih longc, hoqc buangv Tin-Hungh nyei waac, buangv mbuo nqorngv-famv dorh daaih longc, zoux mv zeiz hnyouv orqc. Liuz da'hmz, bun mbuo hoqc linc longc Tin-Hungh zingh nyeic jienv mingh, mbuo aengx haih mingh njaaux ganh dauh fai? Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo benx Giduc mienh, hnangv jangx gorngv mbuo hnangv deix aapv deix mbuo oc. Janx waac benx obligation, mv baac mbuo naaic mbuo mv zeiz Tin-Hungh aapv mbuo, ninh bun sueih eix mbuo oc. Mbuo mv baac mbuo ganh mbuo benx Giduc mienh, mbuo maaih norm gong mbuo ganh oix zuqc hnoi-hnoi oix zuqc hoqc hiuv hnamv jienv zuangv Ziouv camv jienv faaux, hiuv duqv ninh camv jienv faaux oc. Hnangv nor haih hiuv duqv ninh camv jienv faaux? Cuotv liuz mbuo mv doqc Ging-Sou, there's no other way oc. Liuz, mbuo haaix zanc maaih joux waac gorngv, se gorngv Tin-Hungh zeix bun yie, se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv zimh lorz Tin-Hungh zeix naaic, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix bun mbuo. Meih hnangv hiuv duqv Tin-Hungh zeix hnangv nor? Janx naaiv gorngv, if God's willing, if God's will for me, dorh naaiv daaih gorngv mbienc mingh lorqc, mbuo dorh naaiv daaih gorngv benx gorngv Jesse nyei waac hnangv oc. Se gorngv mbuo mv hoqc hiuv naaic, mbuo hnangv hiuv duqv Tin-Hungh nyei zeix dongh haaix. Liuz weic zuqc Singx Lingh, yiem Ging-Sou naaiv 1 Ko^lin^to 2 zaang 10 nor 13, Singx Lingh duqv biux mengh bun mbuo hiuv ndaangc mi'aqv oc. Yiem naaiv ninh gorngv, mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih duqv hiuv, haih hiuv duqv gorqv-mienh ganh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv, mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx oc. Nyungc-nyungc Singx Lingh bun mienh fiev njiec yiem Ging-Sou liouh njiec bun mbuo hiuv. Mbuo maiv haih gorngv mbuo mv hiuv, o, yie mv haiz jiex naaic, yie mv hiuv duqv, mv hiuv naaic. Mbuo hnoi-hnoi daaih zueiz ga'naaiv taan Ging-Sou mienh mbuox mbuo, yaac Ging-Sou hnoi-hnoi mbuox mbuo oc. Hnangv nor doqc Ging-Sou nyei jauv, mbuo zuqc doqc mv gaux oc. Hoqc naaic, joux waac naaic hoqc gauh maaih ndo nyei leiz. Hoqc naaic mv zeiz gorngv mbuo kungx doqc jienv yietc yiem Matv^taai, yiem wuov Tin Deic Douh mingh taux la'yangh aqv, ziangx oc. Mbuo doqc mv baac oix zuqc hoqc muangx, oix zuqc Ging-Sou nyei waac ndo nyei fei-fangv, mv baac mbuo ih jaax ih jaax nyei mienh nor, hnangv mbuo mienh nyei NIV nor gorngv buih oc. Oix zuqc buih Ging-Sou. Hnangv naaiv gorngv, da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 15 yiemc, Baulo njaaux Ti^mo^tai gorngv, meih oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien leiz nyei doz oc. Se gorngv mbuo maiv hoqc hiuv, mv hiuv duqv hnangv nyei Ging-Sou nyei kouv nyouz hnangv nor, mbuo kungx doqc jiex mingh mbuo mv hiuv duqv ninh nyei kouv nyouz hnangv nor oc. Hnangv nor Baulo njaaux Ti^mo^tai yaac njaaux mbuo fih hnangv, bun mbuo oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei zien leiz hnangv nor oc. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh oc, hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc hoqc hiuv yiem mbuo maengc oix zuqc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh hnangv benx yietc nyei daux gaux waac gorngv mbuo tov yiem nzung gorngv tov nitv jienv fatv, tov yiem fatv Tin-Hungh, tov nitv fatv Ziouv Yesu oc, yiem mbuo nyei ziangh maengc. Yiem naaiv Hipv^lu Sou da'hmz zaang da'yietv mingh lorz 14 ninh gorngv, yie mbuo corc maaih waac camv nyei gorngv zoux sai mienh nyei jauv mv baac aqc duqv gorngv mengh, weic zuqc meih mbuo nyei m'normh maiv zaangh waac. Gorngv mbuo m'normh hlo haic. Taux ih zanc meih mbuo zungv horpc zuqc zoux fin-saeng mv baac meih mbuo corc qiemx zuqc mienh aengx njaaux da'yietv kang Tin-Hungh nyei doz. Meih mbuo corc qiemx zuqc hopv nyorx nyei, maiv haih nyanc hnaangx. Haaix dauh oix zuqc hopv nyorx, wuov dauh corc zoux gu'nguaaz, maiv mengh baeqc zoux horpc nyei jauv, hnangv se weic, hnaangx se weic domh mienh nyanc, dongh hoqc linc liuz ziouc hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se waac waaic nyei wuov deix mienh oc. Bun mbuo haih discern, bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv oix Ging-Sou bun mbuo hnangv gorngv mbuo gorngv mbu'ziex hnyangx dauh dauh mienh oc. Ging-Sou gorngv bun mbuo, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, se gorngv mbuo mv liepc hnyouv hlo yiem Tin-Hungh, mv hoqc hlo, maiv liepc hnyouv daaih hoqc hiuv Ging-Sou camv faaux, mbuo mbu'ziex hnyangx dauh dauh mienh oc. Weic zuqc mbuo zungv horpc zuqc mingh tengx ganh dauh mv baac mbuo heuc qiemx zuqc ganh dauh mienh daaih tengx mbuo oc. Naaiv se mv zeiz daanh nyei waac, mv baac benx orn hnyouv nyei waac, bun mbuo zorqv banh zeic nyei Ging-Sou nyei waac oc. Ih ndorm se gorngv haaix ndanc taux mbuo, bun mbuo hiuv zorqv banh zeic, bun mbuo yiem naaiv siang-hnyangx bieqc siang-hnyangx, bun mbuo zorqv ziangh hoc daaih hoqc Ging-Sou gauh camv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv mbuo jiu-baang a'ndorm daaih gorngv mbuo yiem naaiv mingh, mv gunv baengc hiaangx daaih mbuo mv maaih qangx daaih gapv naaiv yiem leiz-baaix faam, mv baac mbuo yiem biauv bun Tin-Hungh nyei jaa-sic, Tin-Hungh zeix daaih nyei sic bun mbuo haih longc yiem biauv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz mv nzunc buih Ging-Sou oc. Hnangv gorngv mbuo doqc Ging-Sou, hnangv jangx mbuo gorngv mbuo doqc, mbuo hoqc hnoi-hnoi longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih zaah, dorh daaih buih, hnangv nor, maiv lamh ninh maiv haih tengx mbuo oc. Yiem Yaakopv Ging-Sou da'yietv zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Maaih deix naaic hnangv daaih mbuo Giduc mienh tov zuiz oc, mbuo Giduc mienh naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou lorqc, hiuv camv jiex ndaangc mi'aqv lorqc, mv baac weic zuqc mbuo mv haih dorh daaih longc aqv. Hnangv jangx gorngv mbuo hiuv caux yiem m'nqorngv njiec hnyouv naaic nziex maaih 18 inches fai? Se gorngv mbuo daan hiuv yiem mbuo siou, yiem siou Ging-Sou yiem m'nqorngv, maiv dorh daaih an hnyouv longc cuotv, mbuo haih piatv zuqc oc. Mbuo hoqc hiuv liuz, oix zuqc dorh daaih longc oc. Mbuo hoqc hiuv siou liouh liuz, mbuo se daaih haih dorh daaih longc liuz. Mbuo Ging-Sou njaaux taux ziex nyungc, mbuo zanc yiem hnyouv nyei, yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'betv yaac gorngv mbuox mbuo oc, haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc longx nyei, bun mbuo zanc jienv yiem hnyouv. Dongh naaiv yietc nyungc yaac benx bun mbuo buih Ging-Sou yiem hnyouv oc. Yiem Singx Nzung Sou yaac gorngv camv norm dorngx, yiem Ging-Sou gorngv camv norm dorngx, mv baac yie dorh i norm dorngx bun mbuo hiuv duqv gorngv feix fangv Ging-Sou nyei waac oc, buih Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Singx Nzung Sou da'yietv da'nyeic gorngv, yie gengh hnamv haic meih nyei zien leiz. Yie hnoi-hnoi muonz-muonz Feix fangv meih nyei waac oc. Yiem 119:97 fih hnangv nyei gorngv, yie hnamv haic meih nyei zien leiz, hnoi-hnoi buih meih nyei Ging-Sou waac, buih meih nyei waac. Mbuo hoqc hiuv, mbuo buih liuz oix zuqc aengx muangx nyei oc. Lugaa Sou 8 zaang 8 yiemc gorngv mbuo, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Mbuo, aav dangh mbuo gorngv jienv mingh muonc nyei mingh, mbuo hoqc hiuv, zaah mangc, buih liuz, oix zuqc aengx muangx oc. Mbuo hiuv hnamv daaih gorngv, mv maaih jaiv sin waac gorngv mbuo mv hiuv fai maiv haiz jiex. Hnoi-hnoi maaih mienh daaih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, hnoi-hnoi maaih zunh doz mienh, douc waac mienh, doqc douz mienh, hnoi-hnoi daaih gorngv mbuox mbuo oc. Mbuo muangx, mbuo yaac oix zuqc zipv oc. Yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 1 yiemc gorngv, naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Orn hnyouv mienh muoz, yie mbuo taan Ging-Sou mienh mv jiex, mbuo yiem ndiev mienh mbuo zaah mangc gaax oc, mbuo gorngv zuqc fai mv zuqc, gorngv gorngv mv zuqc tov mbuox yie mbuo duqv hiuv oc. Weic zuqc da'yietv, mbuo zuqc muangx. Hnangv nor, hnangv maaih deix naaic hnangv jiex gorngv, hnangv ih hnoi nyei zunh nyei doz naaic ba'laqc liangv haic, mbuo gorngv, Ov, naaic ba'laqc boring haic, ba'laqc basic haic, yie mv zuqc muangx lorqc. Mv baac mbuo se gorngv mbuo muangx jienv mingh, mv gunv hec nyei, mv baac nziex nzunc baav mbuo haih zuotc duqv siang oc. Hnangv naaiv yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 19 yiemc, ninh mbuo ziouc dorh Baulo mingh Aa^le^lo^mbaa^gatc, dongh wuov norm zingh gunv sic wuic, gorngv mbuox ninh, Yie mbuo oix hiuv duqv meih gorngv naaiv deix siang njaaux nyei leiz njaaux waac. Naaiv se mbuo dongh wuov zanc mbuo muoz jangx duqv fai? Dongh Baulo ninh mingh zunh doz yiem norm jiu-baang wuov deix haiz ninh zunh nyei doz gorngv taux Yesu nangh daaih nyei jauv, ninh mbuo oix hiuv camv, ninh mbuo aengx naaic ninh. Nzunc baav mbuo se gorngv mbuo guon mbuo nyei normh, guon mbuo nqorngv-famv, nziex maaih siang nyei jauv daaih taux mbuo, mbuo mv haih zipv duqv. Tov mbuo hnangv jangx gorngv open minded, bun mbuo koi jienv mbuo nqorngv-famv, mv gunv hec nyei, hiuv nyei, haiz jiex nyei, camv nzunc nyei, mv baac nzunc baav mbuo haih zuotc duqv siang oc. Da'nyeic, nziex bun mbuo haih jangx taux dongh mbuo la'kuqv nyei jauv. Yie laengz zingh Joey, ninh zanc-zanc bun mbuo dorh mbuo nzuonx nqaang jangx taux daauh dangh nyei hnamv oc, bun mbuo mv haih la'kuqv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo ba'laqc mingh siepv haic, maaih deix mbuo la'kuqv loz zanc dongh daauh dangh nyei hnamv. Mbuo daaih lauh mbuo la'kuqv namx hnyouv Tin-Hungh fai leih go Tin-Hungh. Mv baac maaih mienh haih dorh mbuo nzuonx mingh jangx taux daauh dangh nyei hnamv, bun mbuo hnamv Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nor oc, bun mbuo mv haih la'kuqv oc. Yiem Hipv^lu Sou 2 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz, maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Nzunc baav mbuo baamh mienh mbuo haih la'kuqv nyei. Mbuo hnoi-hnoi daaih zueiz ga'naaiv, nzunc baav mbuo taan kuv fienx mienh fai zunh doz mienh ninh mbuo gorngv nyei waac, bun mbuo haih jangx taux, fai nqamv taux mbuo nyei hnyouv, maaih deix mbuo hnyouv njormh fai bun mbuo jangx taux mbuo piatv nyei jauv fai nqamv taux mbuo oc. Da'faam, nziex yie gorngv nyei jauv nziex mv haih ganh maaih mengh, mv baac maaih ziex dauh, maaih jiu-baang mienh gong ziex dauh juangc jienv taan, maaih deix gorngv porv ganh mengh deix oc. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 18 zaang 24 lorz 26 naaiv ninh gorngv, Maaih dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Aa^baa^lo daaih taux E^fe^so Zingh. Ninh yiem Aa^lekv^saan^ndie Ndelie Zingh cuotv seix nyei mienh. Ninh zunh doz gorngv waac mbiaangc yaac hiuv duqv Ging-Sou toux. Ninh duqv hoqc jiex Ziouv nyei jauv, ziouc jorm hnyouv njaaux bun mienh hiuv duqv Yesu, yaac njaaux duqv zien nyei. Mv baac ninh kungx hiuv duqv maaih Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv. Aa^baa^lo yiem wuic dorngh bungx laangc nyei zunh doz njaaux mienh. Bit^si^laa caux Aquila, naaiv se wuov Priscilla caux Aquila oc, haiz ninh gorngv ziouc zipv ninh mingh mbuo nyei biauv aengx gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh gauh hiuv duqv nzoih. Nzunc baav yiem naaiv mbuo buatc gorngv dongh mv dauh Baulo daaih njaaux yiem norm jiu-baang, ninh gorngv waac mbiaangc, gorngv waac longx nyei, mv baac nziex ninh wuov deix dongh wuov hiuv duqv Ging-Sou taux wuov deix hiuv duqv ninh gorngv yietc nqanx hnangv nyei liuz nor, ninh mbuo dorh ninh bun ninh aengx porv mengh bun ninh gauh hiuv duqv longx deix. Hiuv duqv gorngv tov yiem Ging-Sou maaih maaih ziex dauh porv mengh nyei jauv mv fih hnangv. Nzunc baav mv dauh hnangv nor porv, mv dauh hnangv nor porv, nzunc baav gorngv daaih gauh cing deix oc. Hnangv ih hnoi nor nziex gorngv mengh mv baac ganh dauh zunh doz mienh ninh mbuo haih porv gauh mengh deix bun mbuo gauh hiuv duqv gauh ndo deix oc. Liuz Yaagorpc yaac bun mbuo dorh mbuo daaih jangx taux oc, mv dungx la'kuqv taux oc, daaih bun mbuo jangx taux gorngv maiv la'kuqv nyei jauv caux zoux nyei jauv oc. Ninh dorh mbuo daaih gapv oc. Yiem naaiv Yaagorpc Sou da'yietv 23 lorz 24, 25 ninh gorngv, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Ging-Sou orn hnyouv taux mbuo, bun mbuo jangx taux maiv daan hiuv, bun mbuo maiv la'kuqv, oix zuqc ei jienv zoux. La'kuqv se hnangv ninh daaih beiv taux mbuo mangc fangx liuz, mbuo mangc liuz, mbu'ziex norm mbuo daaih zoux leiz-baaix mbuo mangc liuz mbuo ganh hmien mueic yietv cuotv gaengh, jangx mbuo mangc maaih mbu'zorng biei fai maaih. Bun mbuo jangx taux ninh gorngv bun mbuo mv dungx la'kuqv, oix zuqc hoqc, zuqc zoux caux haiz liuz ei jienv zoux. Pou-tong, mbuo nyei baamh mienh nyei response, mbuo haiz liuz naaic mbuo, maaih deix baeqc baeqc haiz liuz hnangv mbuo mienh mangc joux waac gorngv wuom jiex aapc daanx. Zinh ndaangc fu'jueiv hiuv duqv gorngv wuom jiex aapc daanx nor, nqa'haav se buatc aapv njiec wuom, buatc ndaatv ndorn se hiuv duqv gorngv. Hnangv nor fih hnangv nyei oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv jangx ninh nyei waac caux zoux ninh nyei waac se dongh jauv mingh, maiv haih bun oc, hiuv liuz, jangx liuz, ei jienv zoux oc. Liuz bun mbuo se haih hlo. Se gorngv mbuo hoqc hiuv mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hnyangx hoqc hiuv dapv dapv naaiv, mv dorh daaih longc, mv dorh daaih buih, ninh mv maaih nyei leiz oc. Mv haih, mbuo nyei lingh wuonh mv haih hlo faaux. Liuz jiex daaih hnangv nor, hnangv jangx mbuo gorngv mbuo doqc, mbuo hoqc, mbuo buih liuz, corngh liuz, dorh daaih longc oc. Hnangv jangx gorngv put into practice. Hipv^lu Sou da'5 zaang 12 yiemc. Taux ih zanc meih mbuo zungv horpc zuqc zoux fin-saeng aqv, mv baac meih mbuo corc qiemx zuqc mienh aengx njaaux da'yietv kang Tin-Hungh nyei doz. Meih mbuo corc qiemx zuqc hopv nyorx nyei, maiv haih nyanc hnaangx. Ging-Sou gorngv daaih mv joux, mv norm mv yiemc Ging-Sou haiz hniev deix nyei bun mbuo oc, haiz baqv taux mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo mbu'ziex hnyangx haiz hlo, haiz duqv 50, yie duqv 56 hnyangx, haiz Ging-Sou funx yie se benx fu'jueiv mienh hopv nyorx hnangv, maiv haih nyanc domh mienh hnaangx. Nziex zuqc taux ziangh hoc zorqv banh zeic. Ninh nor bun mbuo mv zeiz, naaiv mv zeiz ki nyei waac, mv zeiz gorngv doqc nyei waac, mv benx ndouh saaix nyei waac hnangv jangx gorngv it's a challenge bun mbuo ziex dauh oc. Mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, hiuv Tin-Hungh camv zoqc hnamv, mbuo ziex dauh zuqc hiuv duqv hnamv Tin-Hungh lorqc, oix zuqc hnamv nyei lorqc. Mv zeiz oix zuqc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, yaac oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Mv baac mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, bun naaiv yiemc Ging-Sou benx ndouh saaix nyei waac oc, benx challenge bun mbuo bieqc siang-hnyangx, benx siang-norqc ga'long oc. Liuz bun mbuo jangx taux hnangv jai gorngv naaiv se aengx nzamc paan loz waac oc. Bun mbuo jangx taux ih hnoi nyei hoc-dauh se bun mbuo oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh en camv jienv faaux, yietc hnyangx hlo deix, hnyangx hlo deix camv jienv faaux oc. Mv zeiz mbu'ziex hnyangx aqv, dongh norm norqc ga'long. Aengx bun jangx taux da'yietv hoqc doqc Ging-Sou, doqc maiv jienv jiex aengx hoqc baamh mienh puoqv nzuonx, liuz zuqc buih Ging-Sou, yaac zuqc muangx ninh njaaux nyei waac, liuz zuqc ei jienv zoux oc. Setv mueiz maaih yiemc Ging-Sou, dongh tiuv nyei ziangh maengc, yie hiuv duqv gorngv mienh muoz maaih ziex dauh yiem naaiv lorqc, mbuo hiuv duqv mbuo maaih mbuo nyei favorite song, maaih mbuo favorite scripture oc. Naaiv se benx yietc yiemc nyei oix haic nyei Ging-Sou weic zuqc tiuv nyei ziangh maengc maaih taux norm bouc naaiv, mv yiem Ging-Sou tiuv nyei maengc taux naaic, mbuo nyei gorngv taux ziangh hoc aqv, oix zuqc nyie daaih. Ging-Sou njaaux hnangv nor oc. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Longc jienv zoux naaiv oc, da'nyeic mv yiemc naaiv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix oc. Mbuo mienh janx nyei gorngv daaih aengx gauh tong dapc deix. Mbuo mienh nyei mv nangc hiuv duqv mienh waac gorngv daaih haiz mv nangc cung, mv baac ninh nyei eix leiz se oc, bun mbuo hiuv bun Tin-Hungh tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo oix tiuv haaix nyungc naaic, oix zuqc bun Tin-Hungh tiuv mbuo hnamv nyei jauv ndaangc. Hnangv oc, hnangv ninh mbuo IT mienh, hnangv jaa-sic haaix nyungc benx, ninh mbuo zuqc reprogram fai oix zuqc update fai maaih ziex nyungc. Bun mbuo nyei, mbuo Giduc mienh mbuo nyei m'nqorngv-famv yaac oix zuqc update nyei oc, hnyangx-hnyangx. Mbuo oix zuqc update mbuo nyei software, mbuo m'nqorngv-famv oc, mbuo nyei hnyangx-hnyangx oix zuqc bun Tin-Hungh tiuv. Se gorngv mbuo haiz jiex daaih wuov, haiz mbu'ziex hnyangx dongh norm ga'long liuz nor bun mbuo yiem naaiv mingh bieqc siang-hnyangx, bun ih hnoi Ging-Sou benx douh saaix nyei waac oc. Yaac Ging-Sou nyei waac yaac yiem naaiv diuh nzung naaiv oc, yaac bun mbuo zanc-zanc duqv baaux nyei. Ih hnoi yie tov dorh nzung guanh bun mbuo zuangx jienv baaux naaiv diuh nzung, bun mbenc mbuo hnyouv yaac bun mbuo zaah taux hnangv gorngv jiex daaih ziex nzunc baav naaic mbuo mangc mienh ba'laqc camv jiex ndaangc mangc mbuo ganh, mbuo zaah taux mbuo ganh ndaangc oc. Se gorngv mbuo haiz mbuo maaih hnyouv oix bieqc siang-hnyangx, mbuo oix tiuv benx siang-mienh, benx siang norqc ga'long, mbuo ganh zaah mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac tiuv mbuo oc. Hnangv nor ih hnoi, ih ndorm mbuo juangc jienv baaux naaiv diuh nzung naaiv. Benx naaiv benx daux gaux nyei waac, tov mbuo mbuo yiem meih mbuo ganh, mbuo Ging-Sou nyei waac. Tov bieqc siang-hnyangx bun Ging-Sou nyei waac benx dang ziux mbuo nyei jauv oc. Mbuo yietc zungv jiez sin oc, juangc jienv baaux, dongh yie haiz. Dongh yie haiz gamh nziex, yie haih yangh dorngx jauv, mv baac meih corc yiem yie ga'hlen. Yie maiv gamh nziex haaix nyungc, da'faanh meih ninh jienv yie, tov yiem ninh jienv yie taux setv muonz. Tov Ging-Sou nyei waac benx norm dang ziux mbuo nyei jauv oc. Caux mbuo nyei norm zorc-njiec. Ging-Sou hnangv norm dang ziux yie zoux mienh, yaac zoux jangx ziux yie nyei jauv. Yie gengh maiv la'kuqv meih hnamv weic yie mv baac weic yie nyei hnyouv corc dorngc jienv jauv mingh. Maiv gunv jiex daaih wuov hnyangx mbuo haih yangh dorngc jauv fai, yietc siang-hnyangx bun Tin-Hungh nyei waac benx dang ziux mbuo nyei jauv haih longx buatc jauv daaih nqaang daaih oc. Oix hnamv meih taux setv muonz. Bieqc siang-hnyangx bun Ging-Sou nyei waac benx dang ziux mbuo nyei jauv yaac benx njang ziux mbuo nyei zaux-mbiec oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei Ging-Sou waac liuz fiev njiec daaih maiv gunv i zingh hnyangx jiex daaih mv baac maiv goiv yienc nyungc-nyungc. Mv gunv yie mbuo baamh gen goiv yienc ziex nyungc, hnoi siang jienv mingh, mv baac Ziouv nyei waac maiv goiv yienc yietc liuz dongh wuov. Ziouv meih hnoi yietc hnoi yietc liuz dongh wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz nyei Ging-Sou waac bun yie mbuo maiv dungx hnyouv ngaengc, bun yie mbuo tov Singx Lingh zorc yie mbuo nyei hnyouv jiex daaih maiv gunv yie mbuo yiem zuqc hnamv qangx, tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc siang-hnyangx, yaac bun yie mbuo benx siang-mienh oc. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo gorngv yie mbuo yiem zuqc nyei qangx dongh hnyouv ngaengc fai doix-dekc Ging-Sou fai yiem zuqc maiv horpc Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv nyei en nzie yie mbuo oc, goiv yienc yie mbuo bieqc siang-hnyangx benx siang-mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun gorn-muoz dauh dauh cuotv naaiv mingh yaac duqv cuotv baengh orn, jiex daaih, jiex mingh jiex daaih bieqc cuotv zoux gong fai mingh horqc dorngh ziex nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh zuqc goux yie mbuo, Ziouv naamh nyouz oc, bun yie mbuo aengx buangh deix norm leiz-baaix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng Ziouv, taaih Ziouv weic Ziouv nyei Ging-Sou waac benx Ziouv nyei yiem nzung, yiem ih hnoi nyei waac.